Mitela, ia meeting-ko dakdilenggipa ni A·chikni dilgiparang aro GSMC-ni dilgiparang aro ianona re·bagipa sakantikon tanggipa mittelchina gita ska. Anga da·alo inoion angna mijaoni manderang bang·en inbox ka·enga, WhatsApp-o message on·enga, aro phone-rangba ka·engachim, re·bae bak ra·china. Indiba anga re·bagenchimode political color add ka·gen ine anga jechake dongaia. Indiba da·o angni re·baanide party-ni gita ba politically re·baja. Anga jatni saksa dilgipa ong·e, concern ong·esa re·baa. Maina jeko demand ka·enga, backlog mo, reservation policy-o aro winter capital. Ide bilongen genuine demand. Genuine demand. Da·o an·chingni Garo Hills-oni Turani MLA, CEM ong·e iko on·ja ong·ode A·chik jatna mamung ka·dongani dongja. Bang·batan jemangan ia chang CEM-na punachim, readymade CEM-ko man·enga inen puna. Re·anggipa chango angaba daken dakdila. Readymade CEM-ko an·ching man·enga, unigimin an·ching jinma punna ineming, anga an·tangan re·anggipa changode dakdilachim, ia changode anga biko contest ka·skajok. Maina contest ka·na nanganio ga·akana. Chinga bin baksa songgrikani dongachim. Agreement donga chingade. Aro ua agreement-o chinga verbally discuss ka·o, winter capital-ni giminba 2018 election-on golpo ong·manjok. 2018-o. Aro bia agana, dakchongmotgen, re·baenggipa bilsi bongani gisepon, infrastructure-ko a·bachenggen, winter capital Garo Hills-o ong·chongmotgen ine agana. Bilsi bonga re·angjok, mamung dongjaha, da·o aro re·baenggipa bilsi bongako nina gita nanggen. Uni gimin chinga mija chango jensalo anga biko susana ga·akengachim. Chingni dilgiparang agana, na·simang Garo Hills-na mai mai nanganirangko nanga. Uno anga winter capital-ko manifesto ra·natna jotton ka·achim. Indiba an·chingni Khasi Hills-ni dilgiparang bang·an jechakaia. Winter capital-ko an·chingna on·na sikja. Indiba ia winter capital-de an·ching da·alsa dabinani ong·ja. Iade jensalo an·ching Assam a·dokoni Meghalaya a·dokna an·ching re·mikkangengachim, ua somoion an·chingde songgrikani dongachim. Summer capital Shillong ong·gen, winter capital Tura ong·gen. Ia songgrikani da·alo bilsi 50sa ong·jok. Ia Meghalaya a·dokko man·ani bilsi 50sa ong·jok. Ia bilsi 50sao darang political leader biko jako ra·ja. Adita bilsirangna skangsa songgrikaniko sorkari baksa soi ka·a. Anga da·alsa political leader indiba ina skangde anga organization-ko dilgipa ong·achim aro ua re·mikkanganio chinga Charter of Demand-o winter capital-de first priority list-o dongachim. Winter capital. Oe. Uni gimin anga da·alni statement-o biko remind ka·taienga. Maina chingni review meeting-rang ong·jaha. Maina state government-an review meeting-ko ong·atna on·jaenga. Songgrikanio je points-rang dongachim iko practically implement ka·na on·na on·jaenga. An·ching da·alo horticulture college, an·chingni agriculture college, engineering college, gimikan Tura ong·na nangachim, Garo Hills ong·na nangachim. Re·anggipa bilsi 10, 12 bilsirangni gisepo, ia gimikan ong·baha, indiba matchipasa man·ang. An·chingni political leader-rang saksaba table doke session-o chikna, a·bokna aro jatna chair doke krengna pa·ja. Uni a·selsa an·chingde da·anba ama cha·enga, da·anba ama cha·enga. Anga na·simang baksa ikusong kumonganiko dakna sikaenga. Winter capital-de ong·na nangtela. Uni gimin chingni gita, chinga chu·gimik support-ko on·pana gita anga na·simangna ku·chakna iba. Indiba anga na·simang baksa haida asongpae dongna man·janaba donga. Maina chingni kamde dingtang. Anga na·simang baksa asonga ong·ode politically bilongen dingtange bisongde maibana color ka·na jotton ka·gen. Uni gimin anga na·simang baksa asongna man·jawa. Indiba na·simangni da·alo ino okumul chakani na·simangni duk chakani ian jatna ong·enga. Angni level-o anga maidake chubatgipa gadangoni, on·batgipa gadangona maidake anga support-ko ra·bana gita man·gen, an·ching Garo issue, genuine Garo issue-rangna maika support-ko ra·bana man·gen, iarangna anga na·simangna chu·gimik ja·ku de·aniko dake anga ku·rachakna sika. Gnigipa, an·ching da·o mija bia mini secretariat-ni gimin aganatengachim. Ia mini secretariat-de actually de winter capital-ni replica ong·aia, indiba ikora chinga winter capital-ni nora hajia ong·na am·aia. Uni giminsa chinga mini secretariat-ni chingni manifesto chinga gapatachim. Iade Garo Hills-nasa ong·aia. Indiba da·o mijao statement on·ako nikenga. Garo Hills-na, Jaintia Hills-na aro Khasi Hills-na aro badiaba biapna peninsula. Ia gittam biapna bia declare ka·sikajok. Aha, indake ong·ja. Iade Garo Hills-nasa ong·baengachim. Uko bia pe·sriming ge·gittam dakna man·jawa. Garo Hills-na ku·chakchengbo, uni ja·mano gipinna on·na sikode on·bo. Iade an·chingni rights-sa, an·chingna ku·chakgiminsa, an·chingna tik ka·giminsa. Uni gimin na·simangni ia okkimut chakani, na·simangni ia re·mikkangani bilongen namgipa ong·a. Jat gimikan support ka·china. Haida gimikde re·bae ino support ka·na man·janaba donga, indiba biachi, tangka paisachi, jechiba dakchakna man·pagenchimode, contribute ka·na man·pagenchimode, support ka·na man·pagenchimode, ian jatni issue ong·enga, gimikan jak on·pachina mol·molatna sika. Pilakkon mitela.